Mina olen Silver Meikar ja küllap tunnete mind see tõttu, et olen võidelnud, et muuta Eesti poliitiline süsteem ausaks, avatuks ja läbipaistvaks. 2 aastat on kodanikuühiskond öelnud, et nad tahavad teistsugust poliitikat, aga erakonnad näitavad ikka keskmist sõrme ja ütlevad ei mitte mingit muutust. Me näeme seda ka nendel Euroopa parlamendi valimistel, kus on jälle toodud see sama vana vastandus, Andrus Ansip versus Edgar Savisaar. Nad ei ole vastandid, nad on ühe perse 2 kannikat. Muutuse saavad ellu kutsuda vaid uued kodanikuliikumised, kes usuvad uue põlvkonna väärtusi. Ja just seetõttu kandideerime Euroopa parlamenti sõltumatu kandidaadina koos Märt Põdra ja Gea Kangilaskiga.